Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. An-diugh, tha mi anns an Eilean Sgitheanach, tha mi aig Òrd na Mara agus tha mi deiseil airson snàmh. Ach chan ann an sin a tha mise a' dol. Tha muir-tràigh ann an-dràsta, is ged 's ann air falbh bhon a' mhuir a tha mi a' siubhal, feumaidh mi sùil gheur a chumail air. Far a bheil mise a' dol, tha teans gun tèid mo ghlacadh ma dh'fhanas mi gu muir-làn. Mar a tha cùisean, chan eil an t-uabhas ùine agam an seo. Seo Sloc Altaman anns an Eilean Sgitheanach, agus chaidh am balla seo a thogail o chionn bliadhnaichean mòra gus daoine, mar mi fhìn, a chumail a-mach às an àite. Tha e coltach gun deach am balla a sgrios le seòladair a loisg gunna mòr air. Cha robh balla a' dol a chur stad ormsa co-dhiù. Cha bhiodh tu airson tighinn an seo gun torch no dhà, agus cha bu chòir dhut dìreach coiseachd a-steach do dhubh sam bith, gun eòlas agad air dè tha fa-near dhut. Tha mise a' gabhail an staidhre air a' phìos seo dhen uaimh. Gu fortanach, tha mo bhrògan a' greimeachadh gu math air a' chlach-aoil. Tha mi a-nise am meadhan an uaimh, broilleach an Eilein Sgitheanaich. Chan eil càil beò an seo, chan eil fiù 's solas an latha ann. Ach tha amar-snàmh. Agus seo as adhbhar gun tàinig mi cho fada fon talamh, amar beag fhìor-uisge aig ceann na h-uamha. Dìreach mar gun deach a dhealbh gu sònraichte airson snàmh. Tha sinne air solas a thoirt a-steach airson filmeadh, ach 's ann a tha iad a' cur ris an fhaireachdainn gu bheil sinn air ceum a ghabhail a-steach do shaoghal air choreigin eile. Chan eil fuaim ann ach an t-uisge a' sileadh. Agus striptease! Oi! Bha mi an dùil gur e prògram trom-chùiseach a bha seo. Leis gur e amar a th' ann an seo, seach loch, chan eil feum agam air deiseil, tha mi ro chruaidh airson sin. Ach tha fhathast feum agam air mat, oir leis cho fuar 's a tha i, gheibh mi ceann reòiteag. Aye, brave words an sin, a bhalaich. Tha i fuar, tha i fuar gun teagamh sam bith. Ma thig sibh ann, thoir leibh deiseil fhliuch. Ah, tha i fuar. Tha i cho fuar 's gu bheil feum agam air dìleag, ach mar a chanas iad, chan urrainn dhut dìleag a dhèanamh anns an amar-snàmh. Hey! Cò os cionn a' phrògraim seo? Thoir dhomh beagan fois, thalla is coimhead air cumadh nan creagan thall an sin. Chan eil càil nas fheàrr na snàmh a-muigh. Uill, gu teicnigeach, chan e seo snàmh a-muigh. Thàinig mi sìos air mo chasan. Bha sin fortanach. Chan eil e idir cho domhainn 's a tha e a' coimhead, ach domhainn gu leòr airson sùil a thoirt mun cuairt. Saoil na tha ri lorg fon uisge an seo. Seall na lorg mi, pìos fiodh a bha roimhe na dhrochaid tarsainn air an amar a tha seo. Càit a bheil DIY le Donnie nuair a tha feum air? Chan fhaigh sibh seachad orm! Saoil a bheil duine aig a bheil amar a tha dìreach cho math ri seo? Dè chì sibh anns na creagan? Chì mise reòiteag a tha laghach. Beagan salainn, beagan fraoich, beagan balgam buachlach. 'S e, tha math. Leis an fhìrinn innse, tha a' ghliomag seo ro bheag airson snàmh ceart. Tha mi a' bualadh an oir le cha mhòr gach stràc. Cha bhiodh e gu mòran feum nam biodh tu a' trèanadh airson nan Geamaichean Oilimpigeach, no fiù 's rèis Chalachdan. Ò, sin mi air 50 lap a dhèanamh a-nis. Sin gu leòr, chanainn. Sin mi, gaisgeach an t-saoghail. Ah, dh'fhaodainn fuireach an seo fad an latha. Ach tha feum agam teicheadh mus bi muir làn ann, no thèid mo ghlacadh às an uaimh. Chan eil e mar gum b' urrainn dhomh snàmh a-mach no càil.